Bonsoir, bel ti petit. Ki jon yi? Bon, nou rese kwa zi jodi a yi? Mwen yon fòm. Am te koutou sa te fòlote jwa. Mwen te dwe lò rele man lè. E koman e men, pakondo, koman e men. Ou te tout ap veni avon. Koman e men, chéri? Ah, bon te dou chéri, mwen te dou. Mba fasil non jò gade mnan, mba ou ne ki fasil. Ou bon fòm vle rive sou mwen, pa mwen mbou basi. Se pa mwen ti mabon non, se pa mwen ti mabon. Mba fasil vwe non, ou ka mwen dan pil fòm nan katia si mde fasil yo tap mette do mate. Otande? Ebyen, pa yon problem, non bel ti bebe, pa yon problem. Mwen sa wè, Yon boti gason tan kou pat ka fasil. Bon ale. Mwa. La vie a vin telman dol, mesye. Mba kon sak pase men. Oh! Samuel la, e bon l'ajen sa yi? Non, mon chè, mba ka kite l'ajen sa ali la. Mba ka kite ali. Konye ala e pwen, yabe de voloy. E jen mwen la jab gade m la, dik vwe rele. E ba vwe, mba be avansi. Medexea, rele mlon glavi. Medexea, rele mlon glavi. Madame DJ passe, madame Matis passe, madame Mwendi passe, madame yo tout passe. Yo, padan man dan, mtan do a pale djo avek mwen l'ajen kan ou do ka la. Ale non, petek yo ta manjou. Mon chan merci. A ou san dap moui la, mon chan merci. Ou tan e fem, merci. A ou san dap getan moui la. Medexea, long la vie. Madame mpe a passe, madame yo tout passe. Madame tout passe, souvle ranse na passe. Yo, ta don Dexter jen gekran. Men te avanse plis. Mwen ta pa nan seman ve Dexter sa gekran, oui? Vole. Pi, pa, po, pi, po. Skrou. Madame mpe sa passe. Long la vie, relem long la vie. Mwen bakay vinin palo. Bon kontine ba. Mbalo, bezon Dexter. Yo, papa, nan man ki ne koupan fom nan papa. Yo, bon djon ba, wè lan nou la li pa ne pot djon pa ali. Baka djon pou madame negyo li. Wakone, paske pa gen ket moun kaptan nou ket pote men. Fò wapan sa men. Mwen Mwen moutou sa men. Mwen